Tus yom, hnub no ces mus tsaus ntawd yom, yuav coj nej sawv daws mus saib peb Hmoob ua ib lub tsev yom, ua ntawm peb Hmoob qeej Hmoob tug li los na. Ces nej txhua leej txhia tus nej txhob ua lub siab deb thiab. Nej los nrog kuv caum qab mus saib. Tseeb yog peb Hmoob muab av los puab ua ib tsev no ces nws kuj yog ib qho yog ntawm peb Hmoob teej tug los puam pem Suav teb los no na. Nws tsis hais. Ua lub tsev loj kawg nkaus li no na. Sov ntag, yeej nqa tab lawm las, tab nim hov. Mas txiv li ua ib rub lus pis ob pis ob tsib xov. Tsis txim xwb as. Koj txim mas cov yuav os. No na yog peb Hmoob teej Hmoob tug li puag thaum puag txheej nyob pem Suav teb los no na cov phooj cov ywg txhua txhia tus na. Yog ib qho uas tseeb yog ntshe nej cov phooj cov ywg nej ho tsis tau pom dua los nej twb ho pom dua lawm los kuj tseem muaj thiab, tab sis mas nyob rau sab Suav teb mas nws feem coob yog nyob rau sab Suav teb ua xwb no na. Kuv coj nej mus saib ib ncig dhau plaws mus na. Nws ib qho uas nws muab av puab tau ces nws ho muab tus duav coj los npuaj npuaj kom nws npliag, nws npliag kom nws txhob zoo li cov uas yus tuav tau xwb na yom. Muab ib tug qw coj los tuav na. Tuav zoo no na. Tas kuv tab mas ab tsib na nyob los. No muaj tus me nyuam liab no, txuj tis mais tas, txuj tis tais tas, ib tas nyam txas los yog ib tas. Tas yog coj duv los yog coj kaum. Kaum. No na. Tas mas yus thaj mij mij lus los maj mam nyem xyov. Hais yus npog yus tas nyem kuv xyov hais vas los yus. Lej lus. Tsheb thawj av los tso rau ntawm no, yus tuav no. Ib cov phooj ywg tseeb yog nej ho nyob rau lub teb chaws vam meej nej tsis pom tab sis cov no nyob rau sab Suav teb nws thiaj li muaj ntau xwb no na. Peb paub ua ce yus ua ce li no. Nws mej los tswj lawm. Me ci no tab txhaum hais tsuag los. Tav yuav txoj tis yuav lawm. Txoj mus pov mas. Yog, pov mas.